قالت كادورون كو قيلي عسكو نقضو كو قلما وصيو على هين قبويني وروحدي نرشن كو خيحا عضو قرنجا محاكو قيري وروحدان محاكو قريبي محاكو قفيفي كو قفولي إما كو قدري محاكو قوري قلباتي يلا بقرسن قلباتي يلا بقرسن عضو قرنجا محاكو خيري وروحدان محاكو قريبي محاكو قفيفي كو قفولي إما كو قدري محاكو قوري قلباتي يلا بقرسن قلباتي يلا بقرسن خفيفي وكفولي لما كغدر محاكو قوري قلباتي يلا وقرسن قلباتي يلا وقرسن عضو قلنشا محاكو قيري. Hi, my name is Munira Mohammed. I'm the Executive Director of East African Community Services. We're here celebrating our beautiful summit, Cultural Summit. It was a wonderful event and we had many guests including Abdurrahman, who came all the way from Minnesota to come be here with us and celebrate with us. Thank you so much for joining us. We also had performances, we had other keynote speakers in the room. It was an amazing event and we're grateful for all the support that we got from everyone. Hello, assalamu alaikum. My name is Abdurrahman Isa Kahin. I'm from Minnesota and I own a restaurant called Afro Daily Grill. And I'm here tonight because of my sister Nadira and her non-profit organization, East African Community Services. And I'm here because of the work they do for this community. I'm a firm believer of youth, and if I see anybody doing something good for the youth, I'm not only supporting, but I will be there for them. The work that she's doing will reflect in the next 20 years about the Seattle Somali community. If you don't do anything today, in 20 years, you will regret it. So I encourage everyone to be involved and help this organization because it's not for Nadira, it's for the community. So I'm very honored to participate tonight. And we're honored to have you. Thank you so much for coming. Thank you very much. روحي حوين نعبوها يستاهي نبقى معها روحي حولها نبارك يستاهي نعصوي روحان سين ناسكي وشقيه
ruuxii haween nacabu haystaaye niibba maaha ruuxii hablaha nabaru geystaay nacas weyn iyo ruuxaan isayn naaskii u jaqaye nasiibkiisu nimuu reebayba naaku cilbaxay luquliyo warxuma faafintuna waa nusqahanimo nasiibkiisu nimuu reebayba naaku cilbaxay luqul iyo warxuma faafintuna waa nusqahanimo nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagane magayaan nitaqiya xumaan nooc kastoy tahay bulshayahay ka naafaynayo nacaskayuu taaban oo ka naara shaydaanka waa laga najeeyaye oo ka naara shaydaanka waa laga najeeyaye nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagane magayaan nitaqiya xumaan nooc kastoy tahay bulshayahay ka naafaynayo nacaskayuu taaban oo ka naara shaydaanka waa laga najeeyaye oo ka naara shaydaanka waa laga najeeyaye بسم الله المقعي هو نمعان عبد الرحمن حسن اللاعب في مقعد ديرهاي waxaan kamid ahay bahda fanka Soomaaliyeed teatarkayguna waa fanaan ama heesa waxaan ku suganahay siyaara waxaan u imnay barnaamij run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan oo nagu casuumtay walaasheen Munira iyo bahda East African Community Service xaqiiqatan si qurux badan buu noogu dhacay balse baaqa aan diray waxa uu yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan siyaara waxaa idinka mudan walaasheen inaad ajistagtaan arrintan mid aan ku darayo anaga ka fanaanin ahaan waxaan qorsheynay inaan ajistagno haddaan nahay bahda dhaqanka hidaha iyo dhaqanka goor kasta oo inoo baahatana aanu siyaarad imano shaqo kasta oo la diran insha Allah aanu qabano aad iyo aad سيدي وبحاد كنتهيو انداش قرر رواد جلسو عبري فسو ارليغا نورتيو إلاسكي دايا حاد ويكتهي سيدي وبحاد كنتهيو انداش قرر رواد جلسو عبري فسو ارليغا نورتيو إلاسكي دايا حاد ويكتهي anigu waa makaaga quruxdaado qofkii ku arkaa indhaha taagiyo hablaha Afrikaadu sida tahayo aqoon diin baad ku soo abato hablaha udugee arliga Soomaal ayadan shaqoodi leedahay weliba edebtoodi sida taa anigu waa makaaga quruxdaado
soobato ablaha uduge arliga Soomaal ayadan shaxoodi leedahay waliba eedtoodi sida taa Sora wabano mariye Actimo wana saysane Ede sora wabano mariye Actimo wana saysane Aro sangale ya min maan ya min amin anku amira ya min ana anku amire Sora wabano mariye Actimo wana saysane Ede sora wabano mariye Actimo wana saysane Aro sangale ya min maan ya min amin anku amira ya min ana anku amire السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو دلمر أدبر السلامية دمان مد الصوماليات. ما نروح نشوفنا مقالة السيارة. وأنا كرسو قريب كنا برنامج آدو قرح بدنا وأي هوستيجرينيين East African Community Services ما شاء الله. وأنا آدو فرحني برنامج كان إلى منطقة السعودية وقيم فرق بدناها. يعني هذا قيم تسوي دم بيسو انترتينمنت تسوي دويني أنا وأكيد معان آدو فرح سناهي حتى ما درمسو كل كنا وأنا صونا نقول دورنا. أنا كبورنا إن community برنامج كلها يعني مد الصومالية نعرف كسيرة. في قروسه هي قلوبين مرغوره سيغ الولكي بداي ويلك ديحي وردده عاضون يقول لما نين ملي بيغسن كارو لا في قروسه هي قلوبين مرغوره سيد الولكي بداي والكديحي وردده عاضون يقول لما نين ملي بيغزن كارو سوء إهانو على دناني لقيا لابتا إيغو قبوه لونكا إيغا دويه السلحات سوء إهانو على دناني لقيا لابتا إيغو قبوه لونكا إيغا دويه سلحات سوء إهانو على دناني لقيا لابتا إيغو قبوه لونكا إيغا دويه السلحات سوء إهانو على دناني لقيا لابتا إيغو قبوه لونكا إيغا
maxaa ku qafiifi Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News channel on YouTube, Facebook, and Twitter.